Muy buenas, amigos de YouTube. Bueno, en este vídeo vamos a ver este aparato de fabricación casera que, como vemos, es, bueno, es una caja que tiene dentro un circuito electrónico y una pila. Y bueno, y esto lo que es un, digamos, un ahuyentador de roncadores. Es decir, para que un circuito que está basado en el circuito Vox capta una señal sonora. Y a través de un amplificador operacional pues capaz de gobernar la, la joder, un relé, un elemento de maniobra, que en este caso es un relé controlado por un transistor. Bueno, pues este circuito, el circuito Vox, en este mismo canal pues hay un vídeo eh, donde veíamos cómo se montaba. Digamos, lo monté, que es esta misma placa que utilicé, y la única modificación que le he hecho es añadirle a los dos bornes de salida del relé como vemos que son estos, pues lo que hice es sacar un positivo y un negativo e intercalar un zumbador o buzzer piezoeléctrico. Solamente tiene esta modificación y he añadido un interruptor de rearme. Bueno, el circuito va a captar una señal sonora. Yo voy a imitar el sonido de un roncador. Y como vemos se está emitiendo un pitido. Bueno, pues el pitido se apaga solo. Como vemos que se apaga solo, la duración se puede ajustar con el potenciómetro. Como vemos, aquí tenemos el circuito Vox y, digamos, el tiempo se puede ajustar con este potenciómetro, este pequeño potenciómetro que tenemos aquí. Como vemos, este interruptor lo he puesto pues para rearmar, es decir, para obligar al roncador, es decir, cuando se ajusta el circuito por medio del potenciómetro de 22K, se ajusta a, digamos, para que esté más tiempo funcionando el zumbador. Pues este interruptor pues te obliga a levantar a la persona que está roncando y le obliga al rearme. Aquí vamos a ajustarlo un poquito más, girando el potenciómetro en sentido antihorario. Se ajusta la sensibilidad del micrófono, que es del tipo Electret. Ahora simplemente, mira, con un silbido, y ahí te obliga pues al rearme. Ahora mismo está ajustado a la máxima sensibilidad, es decir, ni siquiera hace falta un ronquido, lo ha ajustado demasiado. Está muy ajustado. Que hemos visto que ya ni siquiera necesita un ronquido, ya simplemente con un silbido se activa.
y obliga al roncador a rearmar. Esta es una manera muy buena y sencilla y barata de, digamos, de espantar a los roncadores, digamos, de espantarlos, de hacer que dejen de roncar con este pequeño instrumento. Como ya he dicho antes, el circuito en el que se basa es el circuito Vox. Aquí tengo el esquema y los componentes, y su construcción se puede encontrar en un vídeo de este canal donde se construye la placa y se explica un poco cómo funciona este tipo de circuito.